Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no ces nej nyob li cas lawm xwb? Ces hnub no ces kuv kuj xav tias kuv yuav los piav ib zaj kuj tsis lus tsis ntev ntawm no rau nej sawv daws tau mloog thiab. Tab sis ua ntej no ces kuv kuj xav tias kuv yuav hais tias kuv zoo siab thiab kuv kuj ua tsaug ntau ntau uas kuj muaj nej ib co los comment rau kuv daim video thiab kuj los support kuv tus channel. Thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj zoo siab hais tias peb kuj muaj ib co phooj ywg tshiab los join los yog tias los subscribe rau kuv tus channel no thiab na yom. Li ntawd ces ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem los saib kuv cov video no thiab na. Ces nej kuj sib cog nrog kuv mus mloog zaj dab neeg los yog zaj neej neeg tom ntej no. Qhov xwm txheej no ces nws twb tshwm sim tau 11 lub xyoos lawm. Thaum ntawd ces kuv tseem tab tom yog ib tug senior nyob rau hauv high school los yog tias thaum ntawd kuv nyuam qhuav muaj 18 xyoo, 17 xyoo, 18 xyoo ntawd xwb. Tab sis qhov xwm txheej uas tau tshwm sim rau kuv no mas nws kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus li txhua txhua qhov uas kuv tau ntsib los no yom, ces nws kuj yog ib qho xwm txheej uas txawv kawg nkaus li. Thaum ntawd ces nws kuj yog lub caij thaum lub December los yog tias lub 12 hlis. Kuv mas kuv nyob rau Iowa, ces thaum lub 12 hlis ntawd ces nws kuj yog lub caij winter los yog tias yog lub caij ntuj no lawm. Thiab tsis tas li ntawd los yav tsaus ntuj mas nws no tshaj plaws li. Nws no txog qhov hais tias yog tias koj nyob nraum zoov ces tej zaum koj kuj yuav xiam los yog tias yuav tuag tau thiab, vim rau qhov tias nws yeej no tiag tiag li. Thiab tsis tas li ntawd los nws los snow ces tsis muaj neeg thiab tsis muaj tsheb tawm nyob nraum zoov li. Ces koj tawm mus nraum zoov ces nws yeej ntsiag to, koj yeej tsis hnov dab tsi li. Ces muaj ib hnub thaum ntawd li kuv hais yog lub caij 12 hlis ntawd lawm, ces thaum ntawd kuv thiab kuv tus phooj ywg wb ces txawm mus ua si nyob rau ntawm kuv lub tsev. Ces wb mus ces wb txawm mus ua si nyob rau hauv qab rau sab hauv. Ces hmo ntawd ces kuv tus phooj ywg thiab kuv wb txawm play game. Wb txawm play game tau ntev tsawv lawm ces wb ob leeg yog ob tug uas nyob hauv tsev xwb hmo ntawd. Vim rau qhov tias hmo ntawd ces kuv niam nws txawm mus ua si nrog nws cov coworker los yog hais tias kuv niam tau mus haus dej haus cawv rau pem lub bar nrog nws cov phooj ywg uas nrog nws ua hauj lwm. Kuv thiab kuv tus phooj ywg wb txawm xav tias kuv niam tsis nyob tsev lawm ces nws yog ib lub zoo sij hawm rau wb, es wb yuav tau mus ua si nyob rau hauv peb lub qab daum es wb ob leeg nyob xwb ces wb play game thiab txawm wb tso nkauj thiab tso TV nrov npaum cas los tsis muaj leej twg hais. Thaum kuv niam yuav mus ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias kuv nyob ces kom kuv nyob zov tsev, es kuv niam ces kuv niam yuav nrog nws cov phooj ywg pem ua si ib hmos, es tej zaum li ntawm yav yuav kaj ntug kuv niam mam li rov qab los tsev. Kuv thiab kuv tus phooj ywg wb mas nyuam qhuav li ntawm 17 18 xyoo xwb, ces wb txawm mus rau hauv kuv niam peb lub hoob uas peb rau rau cov npias los yog hais tias rau cov dej cawv na yom. Ces kuv thiab kuv tus phooj ywg wb txawm mus muab ob peb poom los thau coj los haus no. Wb txawm thau tau ib lub poom npias los tab tom yuav muab tho haus. Ces ua li cas wb txawm hnov zoo nkaus li hais tias peb lub qhov rooj nkas laj txawm qheb thiab kaw nrov poog no. Ces kuv txawm sawv tsees ces kuv txawm los tias, Hu, ua ntsej muag, kuv niam los! Tsuag tsuag nrhiav chaw es muab lub poom no zais, tsam ib pliag kuv niam pom ces kuv niam paub tias wb haus cawv haus npias ces kuv niam muab wb cem. Kuv txawm hais li ntawd rau kuv tus phooj ywg. Ces kuv tus phooj ywg nws txawm hais rau kuv hais tias, Ua, es kuv twb xav tias koj niam mus haus dej haus cawv nrog nws cov phooj ywg ib hmos diam nws tsis los tsev hmo no no ne. Ces kuv txawm teb rau kuv tus phooj ywg hais tias, Nws hais li ntawd rau kuv los mas, tab sis mas kuv twb hnov peb lub qhov rooj nkas laj saum qheb, koj tsis hnov los? Tsuag tsuag kav tsij nrhiav chaw muab lub poom npias no zais na. Ces thaum kuv hais kiag li ntawd tag xwb ces ua li cas wb hnov zoo nkaus li hais tias muaj tib neeg taug taug kev nyob rau sab saud. Ces ua li cas wb hnov zoo nkaus li lub suab taug taug kev nrov tij toog tij toog saud tag kiag ces wb txawm hnov kuv niam lub suab qw ntag lauj. Kuv niam lub suab qw suab hu mas nws hais no, nws txawm hais tias, Tub, koj puas nyob tsev na? Kuv txawm hnov kuv niam hais li no ces kuv txawm rov qab qw hais tias, Aw, nyob hauv qab rau no. Thaum kuv teb li ntawd tas ces kuv txawm hnov zoo nkaus li hais tias nws txawm taug taug kev mus rau pem lub kitchen lawm. Ces nws taug taug kev pem lub kitchen tas ces zoo nkaus li hais tias nws cia li taug kev los nres rau ntawm tus theem ntaiv yuav nqes los mus rau hauv qab rau hauv no. Ces thaum no taug taug kev los nres kiag ntawd ces nws txawm rov qab qw dua hais tias, Koj los saum no, kuv xav koj pab kuv nqa ib qho khoom na. Ces kuv txawm rov qab teb kiag rau kuv niam hais tias, Aw, kuv mam li los, tos ib pliag os. Thaum kuv teb tas li ntawd ces zoo nkaus li hais tias txhua yam txhua tsav cia li ntsiag to rau li ntawm 20 nas this. Tom qab ntawd ces nws rov qab hu hais tias, Puas muaj leej twg nrog koj nyob hauv ko? Thaum nws rov qab qw thiab hu li ntawd rau kuv ces Zoo nkaus li hais tias nws lub suab ib nyuag txawv zog lawm. Zoo nkaus li hais tias nws lub suab mas zoo nkaus li kuv niam lub ntag, tab sis mas kuv mloog mas zoo nkaus li hais tias nws muaj ib qho txawv txawv kuv kuj qhia tsis tau tias yog dab tsi thiab. Tab sis kuv yeej paub hais tias lub suab no mas nws yeej txawv zog kuv niam lub. Qhov no yog thawj qho uas qhia rau kuv hais tias tej zaum nws muaj dab tsi txawv txawv nyob rau sab saud lawm. Vim rau qhov tias kuv tsev neeg mas peb yog ib tsev neeg uas peb nyiam nyiam txais tos qhua no yom, los yog tias peb nyiam nyiam kom muaj qhua tuaj ntawm peb tsev. Thaum muaj tib neeg tuaj saib peb ces peb yeej tsis nug hais tias leej twg yog tus tuaj saib peb los yog tias peb nrog leej twg nyob li. Tab sis tas li ntawd los kuv niam lub suab no mas kuv mloog tau tias nws txawv txawv. Thaum ntawd ces kuv twb mloog zoo nkaus li hais tias muaj tej yam dab tsi txawv txawv thiab kuv twb pib rhiab ib ce lawm yom. Ces kuv txawm rov qab hais tias, O, nws yog Tooj xwb os, Tooj nrog kuv nyob hauv qab rau no. Tom qab uas kuv tau hais li no rau kuv niam, kuv thiab kuv tus phooj ywg wb nrhiav tau ib qho zoo chaw coj los zais poom npias no lawm ces kuv txawm hais tias kom kuv tus phooj ywg Tooj nyob hauv qab no, es kuv mus sab saum kuv niam seb kuv niam nij kuv pab dab tsi tso, los yog tias seb kuv niam xav tau kev pab dab tsi, es kuv mus pab kuv niam tso kuv mam li rov qab los nrog nws play game no. Thaum ntawd ces kuv txawm nce ntaiv zoj zeeg mus rau sab ob sab saud. Thaum uas kuv tseem tab tom taug taug tus tag ntaiv no pais rau sab saud ces zoo nkaus li tias kuv mloog tau tias ua cas peb lub tsev no mas nws yuav ntsiag to li. Nws yog thawj thawj zaug uas kuv mloog tau tias peb lub tsev no mas nws ntsiag tiag tiag li. Thaum uas kuv nce ntaiv mus nto plaws rau sab saum sab ob saud, ces kuv txawm tig mus saib lub qhov rooj nkas laj. Peb lub qhov rooj nkas laj no mas nws nyob ze ze peb lub kitchen los yog tias peb lub hoob ua mov noj xwb. Ces thaum uas kuv txog ntawd kuv tig mus saib rau sab saum lub hoob mov noj thiab lub qhov rooj nkas laj na has, ua li cas lub qhov rooj nkas laj nws kaw nws, ho sab saud mas nws dub nciab li. Sab saud nws dub nciab vim rau qhov tias kuv thiab kuv tus phooj ywg wb tsis ntas teeb sab saud, thiab hmo ntawd ces nws tsis yog ib hmo uas qaim qaim hli, kuj tsis muaj teeb ntsa qhov twg los rau hauv lub hoob, ces thaum koj mus txog kiag sab ob ces koj yeej pom tias nws dub nciab xwb. Ces kuv txawm taug kev tsuag tsuag mus rau pem hoob ua noj ces kuv txawm hu nrov nrov hais tias, Niam, koj nyob qhov twg na? Ua li cas ntsiag to tsis muaj leej twg teb li. Nws ntsiag to thiab nws dub nciab li. Kuv mloog mas zoo nkaus li kuv ib ce mas txias zias sawv pob qa kaws zom zaws. Thaum ntawd ces kuv lub siab cia li dhia pig poog pig poog ces kuv cia li xav rau kuv tus kheej hais tias, Au, kuv yuav tsum tau khiav tawm ntawm lub tsev no. Tus no nws tsis yog kuv niam, kuv niam tsis tau los txog tsev. Kuv txawm xav li ntawd rau kuv tus kheej. Ces thaum kuv xav li ntawd kiag tag nrho xwb ces kuv txawm pib dhia rov qab mus rau hauv qab daus. Thaum kuv dhia mus txog qab daus ces kuv txawm mus nqa kuv lub tsho loj, ces kuv tus phooj ywg Tooj txawm hais tias, Ua li cas na, cas koj ua cuag koj na? Ces kuv txawm hais rau kuv tus phooj ywg Tooj hais tias, Kuv niam nws tsis tau los tsev na, kuv niam tsis nyob tsev. Ces thaum uas kuv hais li ntawd ces kuv txawm xam zoj zeeg nrhiav kuv tus khij tsheb yuav mus tsav tsheb rau sab nraum zoov no ntag. Ces kuv tus phooj ywg Tooj txawm hais tias, Koj txhais tau li cas na, koj twb yuav qhuav nrog koj niam tham tham ntawd ne? Ces thaum uas nws hais li ntawd ces kuv saib nws lub ntsej muag ces kuv yeej paub hais tias kuv tus phooj ywg no mas nws tsis paub hais tias muaj dab tsi tau tshwm sim yom. Nws lub ntsej muag mas ntsia confuse heev. Ces kuv txawm hais rau kuv tus phooj ywg Tooj hais tias, Koj tsis txhob nug ntau ntau na, tsis muaj leej twg nyob tsev na has, wb yuav tsum tau khiav mus tam sim no. Thaum ntawd ces kuv txawm nrhiav tau kuv tus khij ces kuv txawm taug kev zoj zeeg mus rau ntawm lub qhov rooj yuav mus qheb tawm rau sab nraum zoov no. Ces ua li cas thaum kuv mus txog kiag ntawm lub qhov rooj ces kuv mam rov qab tig los saib ntawm lub sofa uas wb zaum zaum play game ntawd na has, ua li cas kuv tus aub thiab kuv tus miv nws nyob rau ntawm lub sofa ntawd. Kuv tus aub mas nws tshee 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 mas nws nyob rau ntawm lub sofa ntawd, ho kuv tus miv ces cia li nkaum khoov ua ib thooj nyob nram qab tus aub thiab. Ces thaum uas kuv pom li no ces kuv txawm xav tias, nws no dhau lawm, thiab tsis tas li ntawd los kuv tseg tsis tau kuv ob tug aub thiab tus miv no nyob rau hauv tsev thaum uas nws muaj tej yam txawv txawv no tau tshwm sim. Kuv txawm xav rau kuv tus kheej hais tias, kuv yeej paub zoo lawm hais tias yog tias kuv thiab kuv tus phooj ywg wb tawm ntawm lub tsev no mus lawm, ces tej zaum yeej yuav tsum muaj dab tsi tshwm sim rau kuv tus aub thiab kuv tus miv. Thaum kuv xav li ntawd kiag xwb ces kuv tus phooj ywg Tooj nws txawm hais tias, Es wb yuav pais los tsis tau pais na? Thaum nws hais li ntawd mas nws lub ntsej muag yeej tseem confuse, nws yeej tseem tsis tau paub hais tias muaj dab tsi tau tshwm sim. Kuv txawm tig los mus rau kuv tus phooj ywg Tooj ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Kav liam, wb tsis pais lawm, kuv tseg tsis tau kuv tus aub thiab kuv tus miv nkawd ob leeg nyob rau hauv lub tsev no. Kuv yuav mus hu kuv niam saib kuv niam puas tau los tsev. Kuv txawm hais li ntawd rau kuv tus phooj ywg Tooj. Kuv txawm muab kuv lub cell phone thau tawm los ces kuv thiaj li hu rau kuv niam. Ces thaum kuv hu rau kuv niam ces kuv niam thiaj li teb kuv ces kuv niam thiaj li hais tias, Tub, koj hu kuv dab tsi os? Ces kuv thiaj li nug kuv niam hais tias, Niam, puas yog koj nyuam qhuav los txog tsev na? Kuv hnov koj es qw qw kuv lub npe nyob rau saum xab ob saud na, tab sis mas thaum kuv mus txog saud tsis pom koj li na. Koj puas yog tus nyob saud na, koj puas tau los tsev? Ces thaum kuv hais li no rau kuv niam ces kuv txawm xav rau kuv tus kheej hais tias thov kom nws yog kuv niam lam dag kuv los hem kuv xwb. Ces thaum kuv xav kiag li ntawd rau kuv lub hlwb tag nrho xwb ces kuv niam txawm teb rau hauv xov tooj hais tias, Nws tsis yog kuv os, kuv nyuam qhuav nrog kuv tus phooj ywg haus dej tas, ces kuv tseem xav tias kuv tab tom yuav los tsev no. Es koj hnov li ko es koj puas li cas? Nws txawm hais li ntawd rau kuv. Ces nws txawm hais tias, Koj txhais tau li cas tias koj hnov kuv na, kuv tseem nyob pem lub pov no ne. Ces thaum nws hais li ntawd rau kuv tag ces kuv haj yam poob siab nthav. Ces kuv txawm qhia rau kuv niam tag nrho qhov xwm txheej uas tau tshwm sim rau kuv. Thaum uas kuv qhia kuv niam tas ces nws txawm tso zeeg los txog kiag tsev lawm ntag. Thaum nws los txog tsev ces kuv thiab kuv tus phooj ywg Tooj wb tseem nyob rau hauv qab daus. Ces wb muab lub qhov rooj qab daus kaw lawm, ces wb nyob hauv qab daus nrog kuv tus aub thiab kuv tus miv. Ces peb nyob hauv qab daus ces peb yeej nta txhua txhua lub teeb nyob rau hauv qab daus li. Tab sis ua ntej uas nws los txog tsev ces kuv yeej mloog tau tias yeej muaj dab tsi sawv nyob rau ntawm lub qhov rooj yuav los rau hauv qab daus no. Tab sis zoo nkaus li hais tias nws cia li sawv twj ywm ntawd xwb, nws kuj tsis kam qhib qhov rooj los rau hauv qab daus no thiab. Kuv mloog tau mas zoo nkaus li tias tej zaum tus kuv hnov thiab qhov uas kuv mloog tau no mas tej zaum nws tsis yog neeg. Thaum uas kuv niam los txog ntua tsev xwb ces kuv yeej hnov tau hais tias tus uas sawv sawv ntawm qhov rooj los yog tias yam uas nyob rau sab ob nws cia li pawv kiag lawm. Kuv mloog tau tias kuv lub siab niam kaj zog thiab loj zog tuaj lawm. Ces txawm tias kuv niam los txog tsev es peb los tshawb peb lub tsev tag nrho los, zoo nkaus li tias tshawb tsis pom dab tsi li. Yog vim li ntawd kuv niam thiab kuv thiab kuv tus phooj ywg Tooj peb thiaj li tsis paub hais tias es tus wb hnov lub suab qw qw saud es nws yog leej twg. Tam sim no ces kuv niam nws kuj tau tag sim neej lawm, thiab tsis tas li ntawd lawv kuj tau tsiv mus nyob rau Arizona lawm. Tab sis mas thaum twg uas kuv rov qab los rau Iowa es los ntsib kuv tus phooj ywg Tooj, mas thaum twg wb piav txog qhov xwm txheej uas tau tshwm sim no mas kuv tus phooj ywg Tooj nws yeej ntshai tas li li. Kuv xav tias tej zaum yeej yuav tsis muaj ib hnub uas kuv yuav paub tseeb tseeb hais tias yog muaj dab tsi tau tshwm sim. Tab sis kuv paub hais tias txawm hais tias nws yog dab tsi los nws muaj kuv niam lub suab. Thiab tsis tas li ntawd los nws yog ib yam evil los yog tias ib yam tsis zoo. Qhov kuv xav thiab kuv paub ces nws yog li no xwb. Tam sim no kiag lawm los yog tias kuv xav txog qhov xwm txheej no, ces kuv kuj tsis paub hais tias yog muaj dab tsi tau tshwm sim. Thaum kuv xav hais tias yam no los yog tias tus dab no mas nws hloov tau ua kuv niam lub suab thiab no mas, nws ua rau kuv tsis tau luag kiag li. Kuv kuj tsis paub hais tias seb puas tau muaj leej twg tau muaj tej yam zoo li no tau tshwm sim rau lawv. Tab sis rau kuv mas nws txawm tau tshwm sim ib zaug xwb los nws twb ua rau kuv ntshai tag nrho kuv sim neej lawm. Thaum uas kuv muaj li ntawm 4 los 5 xyoos ntawd ces kuv muaj ib tug babysitter los yog tias muaj ib tug tib neeg, nws tuaj zov kuv nyob rau pem peb lub tsev thaum yav sawv ntxov uas kuv niam mus ua hauj lwm lawm. Ces thaum uas txog caij kuv niam los hauj lwm los ces kuv yeej hais rau tus tib neeg zov kuv ntawd hais tias kuv xav mus tos kuv niam rau sab nraum zoov nraud. Ces tus tib neeg uas zov kuv no mas nws yeej ib txwm coj kuv tawm mus rau sab nraum zoov. Ces wb mus zaum ntawm tus theem ntaiv ntawm peb lub tsev ntawd, ces wb mus tos kuv niam. Ces qhov chaw uas peb nyob ntawd mas nws nyob ze ze ib lub tsev loj uas yog ib lub tsev li Amelikas lawv hu hais tias ib lub factory, yog ib lub tsev tib neeg ua hauj lwm nyob rau sab hauv. Ces thaum ntawd ces tus tib neeg zov kuv no, ces wb mus rau sab nraum zoov ces nws txawm tuav rawv kuv sab tes ntag. Nws tuav kuv sab tes ceev ceev heev li vim rau qhov tias nws ntshai tsam ib pliag kuv cia li tso nws sab tes ces kuv cia li dhia mus rau pem kev loj pem. Ces nws txawm tuav kuv sab tes ruaj ruaj kom kuv dhia tsis txhob laib mus rau pem kev loj. Vim rau qhov tias lub factory ntawd mas nws yeej muaj tsheb loj li ntawm cov tsheb truck ntawd mus mus los los tas li. Ces cov tsheb truck no nws thauj khoom los mus rau lub company los yog tias lub factory ntawd. Ces muaj ib hnub ces tus tib neeg zov zov kuv ntawm no coj kuv tawm nraum zoov mus tos kuv niam. Ces thaum uas wb tawm mus rau sab nraum zoov ces nws txawm nrog peb ib tug neighbor los yog tias ib tug tib neeg nyob ze ze ntawm peb ntawd tham, ces nws cia li tsis nco qab tuav kuv txhais tes lawm. Kuv txawm nyob nyob ntawd ib pliag ces kuv txawm pom kuv niam, kuv niam nyob rau sab kev sab tid. Kuv niam tseem tos sab sab kev es kuv niam yuav hla los rau sab tim wb tim no. Ces thaum kuv pom dheev kuv niam ces kuv zoo siab dhau lawm ces kuv txawm cia li dhia hla kev mus rau sab tim kuv niam. Thaum kuv hla kev ntawd ces nws txawm muaj lub truck los ceev ceev sab pem los thiab. Kuv txawm dhia hla kev kiag ces lub truck ntawd txawm los. Thaum uas kuv niam pom hais tias kuv hla kev thiab lub truck los ze ze kuv lawm, ces kuv niam nws txawm qe nws ob lub qhov muag thiab nws cia li qw nrov nrov heev. Vim rau qhov tias lub truck ntawd nws twb los ze ze kuv heev lawm, ces kuv niam twb xav tias yeej yuav tsis muaj dab tsi pab tau kuv li lawm. Nws xav tias tej zaum zaum no ces kuv yeej yuav tsum mag tsheb nrau xwb xwb. Ces thaum uas nws qe nws lub qhov muag ces nws tau thov Tswv Ntuj Yawm Saub, nws thov txhua txhua yam txhua txhua tsav li. Nws thov kom lawv los pab kuv kom kuv txhob mag lub tsheb no nrau. Ces ua li cas thaum nws thov tas nws qe muag kiag xwb nws rov qab rua kiag qhov muag, ces ua li cas kuv cia li sawv nyob rau ntawm nws ib sab lawm. Ces nws txawm tig los ntsia kuv, nws lub ntsej muag zoo nkaus li hais tias nws lub ntsej muag very confused. Nws tsis paub hais tias muaj dab tsi tau tshwm sim. Ces thaum uas nws pom kuv sawv nyob rau ntawm nws ib sab ces nws txawm los khawm kuv los quaj rau kuv. Thaum nws los khawm thiab los quaj rau kuv mas kuv yeej mloog tau hais tias kuv niam nws tshee tshee heev, tej zaum nws tau poob siab loj heev. Ces lub tsheb truck ntawd los nws cia li nres kiag koj yeej hnov tus brake yeej hnov nrov qeb no. Ces lub truck ntawd, lub tsheb ntawd nws cia li nres kiag, ces tus tib neeg uas tsav lub truck no nws kuj tawm plaws los. Nws tawm plaws los ces nws txawm qw qw thiab ces nws txawm mus saib hauv qab nws lub tsheb truck saib puas pom kuv nyob rau sab hauv. Vim rau qhov tias nws yeej ntseeg tau hais tias nws yeej brake tsis than los yog hais tias nws yeej nres tsheb tsis than. Nws yeej xav tias tej zaum nws twb muab kuv nrau lawm. Ces kuv niam txawm nug kuv hais tias muaj dab tsi tau tshwm sim thaum uas kuv niam tau qe qhov muag ntawd. Ces kuv txawm hais rau kuv niam hais tias muaj ib tug poj niam nws tuav kuv sab tes hla kev los rau sab tim koj na. Ces kuv txawm tig mus taw tes rau tus poj niam ntawd. Tab sis thaum uas kuv tig taw tes mus rau tus poj niam ntawd ces ua li cas twb tsis pom leej twg thiab twb tsis pom tus poj niam nyob ntawd lawm. Tam sim no kiag los kuv kuj tsis paub hais tias muaj dab tsi tau tshwm sim, kuv kuj tsis paub xyov yuav xav li cas. Thiab tam sim no kiag los kuv kuj tsis nco qab hais tias ua li ntawd kuv pom dab tsi, vim rau qhov tias thaum ntawd ces kuv kuj tseem me thiab. Thaum kuv loj no lawm ces kuv niam mam li qhia rau kuv txog qhov xwm txheej tau tshwm sim no. Yog li ntawd kuv kuj nco tsis zoo thiab kuv kuj nco tsis tau hais tias tus poj niam ntawd nws zoo li cas. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau uas nej pab los mloog kuv zaj dab neeg ntawm no thiab. Es yog hais tias nej ho nyiam thiab no los pab nyem like thiab subscribe rau kuv tus channel thiab. Es ua tsaug ntau ntau uas nej pab los support thiab los saib kuv tus channel ntawm no. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim. Es nej mloog tas los tsuas thov kom nej noj qab nyob zoo xwb.